Kâo mđung asăp mơ̆ng dap săm, nao tar ƀar lăn ala, čiăng hưn dah ƀiă kơ klei hội nghị thượng đỉnh toàn cầu ênuk hruê 28, mlan 6 thŭn 2022. Ƀiădah sui leh kâo ka tuôm đĭ ôh, hưn dah ôh kơ jih jang klei truh kơ pia anăn nhân quyền. Snăn mơh, mâo mơh msĕ si phung ma pul, phung ma čăm nao dự ñu pia anăn hội nghị thượng đỉnh toàn cầu. Leh mâo mơh kơ pul pô mkăn msĕ si Y Nhŭp nao mơh. Ƀiădah pul pô mkăn ƀuh ôh. Snăn phung cộng sản Việt Nam ăt nao mơh. Snăn hĭn mâo báo an ninh ñu pia, hưn dah ñu pia anăn Hoa Kỳ bóp méo sự thật về nó vấn đề là pia anăn hội nghị thượng đỉnh về tôn giáo. Kyua Việt Nam amâo mâo đàn áp tôn giáo ñu lač. Snăn ƀuh, drei ƀuh hlăm lu anôk ñu pia YouTube, arăng đĭ kơ klei Việt Nam vi phạm tôn giáo, về nhân quyền, lu snăk. Snăn drei ƀuh msĕ si klei truh kơ Việt Nam, wăt kơ pia anăn klei đăo, wăt kơ pia ñu klei mă lăn ala ƀuôn sang. Ñu mă leh lăn ala ƀuôn sang mơ̆ng thŭn 1975, truh anei hĭn ñu ăt mă mơh lŏ. Ñu mă lăn ƀuôn sang. Ênuk thŭn 1975 ñu mă hĕ lăn čar ƀuôn sang anak Đêga drei. Anei hĭn ñu mă ala hma mdiê, ñu pia vườn, snăn. Drei ƀuh phung cộng sản Việt Nam. Anăn ñu nao ti anôk hội nghị thượng đỉnh, ñu mă tôn giáo toàn cầu anei ñu hưn dah. Ñu lač amâo mâo ôh, ñu wĭt kơ ƀuôn, ñu báo an ninh ñu lač. Ñu lač anei mâo Hoa Kỳ bóp méo sự thật. Si ngă Hoa Kỳ là pia uy tín nhất thế giới. Thế đài ñu RFA anăn. Snăn drei ƀuh, đài Hoa Kỳ, đài Á Châu Tự Do snăn mơh, arăng đŭng dah kơ klei Việt Nam vi phạm nhân quyền. Djŏ mrâo anei ôh, ñu sui leh, kyuadah Việt Nam vi phạm nhân quyền. Anăn anei mei ƀuh anăn ƀuôn sang, anak Đêga drei, anei hĭn ñu iêu nao kơ ñu pia mŭt là kơ pul, ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ñu pia Hội Thánh Thuần Túy. Anăn ƀuôn sang lu ƀuôn sang amâo mâo khăp ôh, kyua anăn ñu pia anăn tiểu thư phê trình. Ya anôk nao hưn klei mrâo mrang jăk, ya anôk nao klei kơ ngă ƀơ̆ng huă, amâodah anăn hưn klei mrâo mrang jăk, amâodah anăn klei sinh hoạt hlăm sang bi kƀĭn, đa klei mnăm êa suôr, đa klei kơ bruă anei klei dih, ñu mâo hlăm sang Aê Diê, ñu mâo các ban ngành sang Aê Diê, sang Aê Diê ngă, amâo mâo thông qua phung pia, phung knŭk kna cộng sản ôh. Ƀiădah phung knŭk kna cộng sản čiăng thông qua ñu. Anăn amâo mâo mơh, msĕ si sang bi kƀĭn điêt điêt, ñu amâo tŭ ư ôh, anăn ñu lač anăn phung anăn bi khăng kŏ, bi kdơ̆ng hŏng ñu. Anăn phung sang bi kƀĭn điêt điêt anăn amâo tŭ ư ôh, kơ klei bi pia anăn phung cộng sản Việt Nam, phung knŭk kna Việt Nam čiăng brei tơ̆ juă hŏng klei đăo. Anăn yơh mâo truh kơ hruê pia tơ arăng mâo klei hội nghị thượng đỉnh ñu pia tôn giáo toàn cầu. Kyuadah anăn ñu pia anăn čiăng brei sang bi kƀĭn điêt điêt anăn tự do, ñu čiăng tui đăng ký, ñu pia Yuăn pia tiểu thư phê trình ñu amâo tŭ ư ôh. Ƀiădah phung đăo điêt điêt ñu mă tŭ tui si hdruôm hră Aê Diê lač, drei mă hŏng klei mngač mjang Aê Diê, leh Aê Diê brei hưn klei mrâo mrang jăk, mơ̆ng Yuđê truh Samari leh tận cùng trái đất. Ñu pia hlăm hdruôm hră ñu lač. Drei nao hưn klei mrâo mrang jăk, drei hưn kơ jih jang ƀuôn sang drei. Snăn mơh ñu čih hlăm ñu pia chương trình dành cho người đồng bào vùng sâu vùng xa anăn năm 2006 truh năm 2020 anăn. Ñu hưn klei mrâo mrang jăk, ñu mgô̆ ƀuôn sang đăo, leh anăn mă tŭ klei đăo, leh mục tiêu ñu anăn, ñu brei ƀuôn sang đăo kơ đảng ñu, đăo kơ ñu pia anăn kơ cộng sản ñu, hluh kơ đăo Aê Diê, si ngă snăn. Snăn drei ƀuh klă sĭt, ñu amâo dưi gơ̆m ôh, klei boh blŭ ñu amâo dưi gơ̆m ôh, klei ñu ngă soh, ngă sat kơ anăp ƀuôn sang vùng sâu vùng xa, ƀuôn thành phố ñu pia anăn, ƀuôn prŏng mnuih lu anăn, arăng mâo ñu pia anăn, mâo jơ̆ng kngan, mâo ñu pia anăn đài phát thanh quần chúng anei dih arăng thâo, ƀiădah vùng sâu vùng xa anei hĭn ăt mâo mơh arăng yua anei 4.0 điện thoại. Jam klei ñu ngă arăng hưn dah jih, klei ñu ngă sat. Anăn ñu klah ti ƀuôn sang, phung Hoa Kỳ anei ñu ƀu mâo ôh. Ƀiădah wĭt kơ čar ñu ñu lač anăn Hoa Kỳ bóp méo sự thật, si thâo bóp méo sự thật. Msĕ si mrâo hĭn anei ñu mă krư̆, msĕ si Y Pum ñu mă. Leh anăn ti anôk Hoa Kỳ ñu pia nghị định, hội nghị thượng đỉnh ñu 2028 anăn. Leh anăn ƀuh mơh, leh phung ayŏng adei drei, Đêga drei, msĕ si phung Y Phĭch, leh phung lu anak Đêga drei, čiăng iêu mthưr brei mtlaih kơ Y Pum anăn. Kơ klei ñu phung cộng sản Việt Nam ñu krư̆, tơdah mnuih anăn jing mnuih pô đăo, čiăng kơ êngiê klei đăo. Snăn Việt Nam ka mâo klei êngiê klei đăo ôh. Anăn lu arăng báo cáo. Phung ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam ñu báo cáo kơ Hoa Kỳ ñu lač anăn tự do. ka mâo tự do ôh. Ƀiădah hăng mâo mơh luật ñu čih. Ñu mă luật Hoa Kỳ ñu lĕ mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Nhưng ñu lĕ jih jang anăn ñu lĕ phải bình đẳng trước pháp luật. Có nghĩa là ñu lĕ anăn brei dôk ti gŭ hlăm klei bhiăn ñu, mơ̆ng klei bhiăn ñu cho phép. Snăn ñu trái ngược hlăm quốc tế. Sĭt si ñu dưi hlăm čar ñu ngă, ƀiădah hlăm quốc tế ñu soh hdră hlăm quốc tế. Anei hĭn arăng mă klei bhiăn quốc tế, arăng amâo mă klei bhiăn ôh mơ̆ng Cộng sản Việt Nam. Tui Cộng sản Việt Nam ñu pia độc tài, độc quyền. Snăn ƀuôn sang, ayŏng adei. Anei hĭn drei ƀuh klei arăng hội nghị thượng đỉnh quốc tế dih anăn, ngày 28 truh 30 anăn, tháng 6 vừa rồi diễn biến. Drei ƀuh anăn klei anăn jing arăng iêu ung thư arăng tập trung Việt Nam, brei ñu, brei kơ klei anăn êngiê hŏng klei đăo. Amâo djŏ klei êngiê sa klei đăo ôh, ñu pia anăn lu klei êngiê. Klei êngiê sang bi kƀĭn, klei êngiê hlăm klei ñu pia anăn báo chí, klei êngiê ñu pia anăn lu mnơ̆ng ta, quyền con người, quyền sống, quyền được ñu pia anăn phát biểu. Lu mnơ̆ng klei êngiê, ñu amâo klei êngiê ôh, ƀiădah tơnap ngă srăng krah hdră lu kơ phung Cộng sản Việt Nam. Snăn phung Cộng sản Việt Nam anei hĭn, klei ñu blŭ, ñu brei kơ ƀuôn sang hmư̆ tŭ asăp ôh, kơ phung Hoa Kỳ, ñu lač pŏk mă, ñu lač, phung Hoa Kỳ pŏk mă anăn. Ƀiădah ñu dôk tơnap phung klei họp hành dôk Hoa Kỳ anăn, sưng tŭ Hoa Kỳ anăn, ñu amâo sŏng blŭ ôh. Ñu huĭ yơh. Tui si msĕ si anăn mục sư Nguyễn Công Chính ñu lač anăn. Čô êmuh Nguyễn Công Chính, si ngă phung Cộng sản Việt Nam lač amâo mâo tơ̆ng juă klei đăo ôh. Anăn boh blŭ boh pla phung Cộng sản ñu lač anăn amâo mâo tơ̆ng juă ôh. Ƀiădah si ngă phung dôk ti Thái Lan dŭm êbâo čô. Leh anăn phung dôk ti čar Việt Nam dŭm êtuh čô nao krư̆ leh ngă sat, leh đuĕ nao pơ Hoa Kỳ anei. Yua lý do nguyên nhân mơ̆ng klei sat tơ̆ng juă hlăm klei đăo yơh. Snăn ñu thâo lŏ blŭ ôh či kei anăn. Jing snăn mơh, msĕ si Phạm Minh Chính nao ti anôk Hoa Kỳ, mdih anăn, êman ma anăn, jing ñu nao ñu pia anăn klei kơ hợp tác, lu mnơ̆ng ta. Snăn lu ƀuôn sang ur driâo, msĕ si phung Việt Nam Cộng Hòa msĕ mơh, phung anak Đêga drei msĕ mơh, čiăng brei ñu kơ klei êngiê, hlăm klei đăo, êngiê klei hiu êbat, êngiê hŏng klei nao rơ̆k pơhưn klei mrâo mrang jăk, djăp mta klei êngiê. Anăn amâo mâo ka mâo klei êngiê ôh, tơdah ñu ngă khăng khăng hlăm klei ka ƀu êngiê ôh, arăng sẽ mâo biện pháp xử lý mdê. Drei kăp dlăng tơnap anei srăng mâo klei truh kơ Việt Nam mdê mdê, kyua klei ñu ƀuăn, tui hluê klei ñu ƀuăn. Tui si Yuăn lač ñu ký kết leh. Hlăm hdruôm hră, ñu ký kết leh tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, ƀiădah ñu ngă, ƀu ngă djŏ ôh. Msĕ si ênuk Obama ñu pia anăn Việt Nam vi phạm luật Magnitsky. Hlei pô vi phạm luật anăn, msĕ si ñu ƀu brei nao kăm, ƀu brei nao ƀơ tăm ta tač êngao ôh. Thậm chí, ñu pia nhà băng, prăk pia ñu, prăk sa krăn. Đăl mơh. Việt Nam, si pia anăn Cộng sản Việt Nam anăn điêt đuč, msĕ si arăng pia anăn phung Nga dih prŏng. Mă klei arăng lĕ boh mtâo, boh phao ktuang lu, boh thâo klei mĭn lu, ăt dôk huĭ yơ̆ng mơh kơ phung Hoa Kỳ. Tơdah Hoa Kỳ djŏ jơ̆ng tơ Mi lu čar. Klei arăng vi phạm, ñu arăng thâo arăng cấm vận. Snăn kơ drei, ayŏng adei ƀuôn sang drei ksiêm dlăng hlăm tin tức, sŏ djŏ tin tức snăn mei ôh, lu tin tức leh anei hĭn. Klei kơ Việt Nam vi phạm nhân quyền, Việt Nam vi phạm lu mta kơ klei ngă sat hlăm anak Đêga djuê hriêt drei. Pô nik ñu Đêga djuê hriêt drei ñu ngă mtơ̆ng juă mă lăn ala. Mrâo anei hĭn ñu pia anăn cưỡng chế đất đai ñu pia, ƀuôn anak ƀuôn sang. Anăn anak ƀuôn sang anăn amâo mâo ƀơ̆ng huă ôh. Phŭn dô ñu mă jih leh lăn čar drei. Mơ̆ng thŭn 1975 truh anei dŭm 40 dŭm thŭn leh. Leh anei hĭn ñu pia lăn điêt lăn prŏng ñu mă jih, ñu čiăng mă anăn ñu sĭ kơ pô mkăn doanh nghiệp mkăn. Snăn phung khua mtao čar Việt Nam anei ñu amâo ngă ƀuôn sang ôh, ñu ngă kơ pưk sang ñu. Ñu ngă kơ ñu pô, anak čô ñu nao Hoa Kỳ dih, blei deh dâo ngă pưk sang, ngă mdrŏng sah, ăn chơi, Yuăn pia. Pơ anak ƀuôn sang drei anăn, pô ŏng klei ƀun rin knap mñai. Msĕ si arăng pia anăn, Tô Lâm anăn, nao hlăm čar êngao dih ƀơ̆ng dŏ êdeh êmô yuôm. Ƀiădah hlăm ƀuôn sang mâo klei knap mñai ư̆ êpa braih ƀơ̆ng huă ƀơ̆ng kăn mâo mơh. Snăn ñu ngă, ñu ngă kơ ngă khua ngă kơ ñu đuč, ñu amâo ngă kơ ƀuôn sang ôh. Snăn phung cộng sản ñu anăn ñu ƀuh anăn ñu pia ñu tham ô tham nhũng, lu pô ñu tham ô tham nhũng. Snăn ñu lač ngăn chặn tham ô tham nhũng. Hlei thâo ngăn chặn, ñu ƀĕ ƀĭng găp ñu sơăi, ñu một đảng, đảng độc tài anăn. Ayŏng ñu ƀơ̆ng, adei ñu amâo lač, adei ñu ƀơ̆ng, ayŏng ñu amâo lač. Bi mâo anăn, tỉnh ƀơ̆ng anăn trung ương kăn lui lač mơh. Tơdah pơ mâo sa đảng, tơdah dua tlâo đảng ñu dưi. Đảng anei ngă sat, đảng mkăn ñu chống. Dua đảng ñu amâo ƀuh ôh, ñu čiăng ñu lač sa đảng ñu đuč. Snăn, ñu bao che găp ñu, ñu ƀai kŏng ông cháu cha. Tơdah anak čô ñu vi phạm pháp luật, ñu bao che, ñu pia pap brei, kơ tơdah ñu dŭn ai, amĭ ama ñu tham gia, ñu pia công lao cách mạng anăn, anăn tham gia. Đáng lẽ anăn phung ñu anăn, drei čiăng drei arăng pia anăn trừng trị nghiêm khắc, kơ tơdah anăn ñu thâo leh, klei bhiăn ñu ngă soh klei bhiăn. Snăn anak Đêga drei anăn blŭ kĭn sŏng mơh. Leh anăn lač kĭn sŏng mơh kyua anăn drei Yuăn pia trình độ văn hóa amâo mâo ôh. Leh anăn klei drei arăng pia ayŏng tinei adei dih amâo mâo ôh. Snăn ñu čăm tơ̆ juă anak Đêga drei mơ̆ng đưm đă truh anei hĭn. Anei hĭn kâo dlăng ƀiă, kâo dlăng ƀuh ƀiă anăn anei hĭn ñu dưi ƀiă, kyuadah mâo ayŏng adei dôk đa pơ Thái, đa mâo ayŏng adei dôk ƀơ Mi. Tơdah ayŏng adei dôk ƀơ Mi dih anăn ngă ktang mơh, si ngă ktang. Klei ngă, klei hưn dah kơ klei Cộng sản Việt Nam msĕ si ñu hưn dah hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anei. Tơdah anăn djŏ blei anei lŏ dih, ngă snăn mơh, nanao snăn mơh. Srăng Cộng sản ñu huĭ hyưt mơh kơ klei anăn. Sa bi dua, kâo čiăng lač kơ anak Đêga drei dôk pơ Mi dih, drei tĭng sa. Snăn kơh, drei dưi blah phung Cộng sản anei. Drei ngă dua tlâo, drei ngă pô anei ngă pô dih amâo dưi ôh. Snăn kâo bơni lač jăk lu. Snăn mông anei jih mông leh, srăng kâo sa hưn dah kơ ayŏng adei lŏ.